Bo chung tongmo purthimbi yo jati juda juda tongmung bai tangchámung, akhe nouhkhong khamo rao pho salai ya juda juda chung tonglaipai ou. Áda jati chachouh ye tongmung rao kchuma khe tangchámung bai nouhkhong khamo rao tongthaoma khe kha tong thing yo. Áda jati rao le salboi agarema bai brao ni tangchámung rao pho khaukchoima khe salboi brao ni houh splong yag nai khaukchoima khe rtuh ye tangchálainai rao pho chung gbangma bo purthimbi yo tonglaipai ou. Bo chung tongmo purthimbi yo tongnai rao jati juda juda ong dei tongmung rao pho betha khe ye solai ya rao sei. Taohmol wo pho jati tongmung juda brao ni tangchámung bai nouhkhong khamo rao pho khaukchoima khe bo jat jati pho bo purthimbi yo tongkhonai hing ye chung choung lamai yama. Ake ni tongmung YouTube rao bsing yo chung nuhsaomo. Moiblung rao brao maimo somoi rao wo pho song ye moi ri ya mani kthung chá ya khebu saoraih ye chánai rao. Brao song chámo somoi rao wo pho moinsouh ri ya ye ktuloha khe ye chánai rao ni dol Hadzabe jati rao ni khupor no khna ye nailai na. Uaingsouh ye bo channel nai tonglainai rao no like, share, comment, subscribe khe ye notification bell on khruhlai gra di hing ye nrao no ma kaba ou. Bo Hadzabe jati rao khe Ecuador uttor khaoh ni Tanzania, Arusha region, dokhing tola khaoh wo tongnai Karatu district bsing ni Rift Valley kchamaja gurdo wo tonglai ou. Akhe abo gurdo wo tongnai Serengeti Plateau, Lake Eyasi Basin gurdo wo pho brao tonglaipai ou. Bo zaga wo khe mchoi mchu nching brao tongsa ye phailaipaimo sei. Bo jat jati rao betha khe imang ongmo le taoh saoh ri ye brao ni mchoi mchu somoi ni tongmung rao no khui ya ye nouhkhong bai tongmung rao hase khe ye tongmo sei. Arphuh bo purthimbi ni achar ha bai ha batailai ye haba kamo somoi yo áda brao ni ake ni somoi ni tongmung bai taoh ni somoi sulai ye nai khe sasu juda ongmo rao le tong ou hing ye chung choung lamai khe le ham nai. Bo Hadzabe jati rao jati gbang pho se ongthaih ya. Bo purthimbi lobtu khe ye nai pho saisa 300 gurdo chouh se brao tonglai ou. Bo purthimbi yo ake brao ni mchoi mchu somoi rao dei khe mthu mthoh khe tong ye blong berailai ye, moiblong taublong rao rtuh ye taoh ni somoi yo chá tongnai le bo Hadza jati rao mang se hing ye sa yag ou. Chung samo dei brao ni jati lohtu khe pho saisa 300 gurdo chouh ong baoh ye. Bo purthimbi nching yo brao ni jati smoih ye kma tui tui ong tong baoh ye brao no jati dei khe pho betha khe ye tuisa yag nai nang tong mi sei. Brouh sinkrung bai brao ni khupor snungnai rao samo dei khe, bo Hadzabe jati rao khe Tanzania ha utor khaoh bai borsi gbangma lai thanngnai nching yo tongsa ye phaimo hing ye sa yag ou. Borsi 4000 lai thanngnai rao nching yo pho bo zaga wo tongsa ye phaimo hing ye brao no snungnai rao le sa ou. Brao ni tangchámung ktorthaoh le blong berai ye brao je maimo moiblong bai taublong, akhe youngsa kuhsa, phol bai mphang yarung, mtoi nang rao, piyaptoi rao, je brao rtuh ye maimo se brao chá ye tongmo le ong ha. Hadza jati no snung yagmo, anthropological study khe yagmo khe bo Hadza jati rao asuh ayu lauthaih ya. Average wo la pho brao ni ayu le borsi 59 chouh sei. Jati tongmung bai nouhkhong khamo rao hase ong baoh ye brao ni broi rao pho bsa bakhouhmai ya ye thoinai gbangma tong ou. Ar khe bsa bakhouhmai ya ye thoinai khe broi 100 wo 1 hing ye brao ni khupor snungnai rao le hisab khelai ou. Taoh ni somoi yo brao ni ayu bara tong thing yo áda rao le borsi 30 ching yo 70 saohri ye kthang tongnai rao pho tong ou. Are hing pho brao sasaoh brao ni achaimo din tarikh rao si ya baoh ye brao ni khupor snungnai rao ni khe hisab khe ongnai sa le agare ri ou. Bo Hadzabe rao pho broi keha lanai rao jat sei. Ar khe brao hihsai lalaipai khe, judi se lalai kta rao khatung sing khe, je brao thanng ni mchu thing brao thanngmai ou, mchu sing khe juda tong ye nouhkhong kta pho brao khamai ou. Aro pho brao ni jati ni achar wo imang ongmo keha tong ou. Brao ni lalai kta rao broi hing ye tla rao ni nouh wo haing youh phaimo ni slái le, tla rao se broi rao ni nouhkhong khaoh bai chung chamaroi kamo dei khe tla rao broi rao ni nouhkhong wo thanng ou. Chung samo dei, bo hadja jati rao bo chung tongmo purthimbi yo saisa rzaktham gurdo chouh tong tongnang thing, zaga krungha wo pho se brao tonglaipai ya. Mthu khe ye camp juda juda wo tonglaipai ou. Camp keha wo brouh khe khol nching yo kholphehchi gurdo tonglai ou. Aro pho phol bai mphang bthai chá yag nai gbang phuh wo khe, abo phol gbangmo zaga wo camp krungha khe snam ye brouh rzaha gurdo rao camp keha wo tonglai ou. Brao ni jati tongmung bai achar wo ake mchu mchu somoi rao nching houhgra kau nang khe tuithenai raja khe kroi baoh ye, brao je jat khe thing yo blong berai thing de ong ha, moi rtuh thing de ong ha, baihkhouh yakho ni skang skang sasraolai ye kau msopai phuh wo thannglai ou. Bo hadja jati rao khe brao ni tongmung rao pho loh thanng ha sei, keha pho chánai chuhnai hing kroi, chaya pho chaya loh baha la. Brao saoh kching saoh pho betha man khe ye tonglai ou. Brao ni bsing ni brao houhgra bura burchuh no jobori betha khe ye brao man khelai ou. Brao ni camp bsing yo bahlai ye kau nuhlai ya ongmo somoi rao tong pho, sasraolai ye, abo brouhba brao ni camp wo tongmai nai de, tongmai ya de, sasraolai ye kau no msolai ou. Tongmai ya ong khebu camp juda wo tong yag nai hing ye ruhkhlai ye hoih yag ou. Bo hadja jati rao pasa tang ye tongmo rao le brouh tong yag naima pho se ongthaih ya. Baluh tong yag naima ya ong baoh pho ong khna, brao pasa kaham khe tang ya ongmo rao pho. Houhha rao khe ye tong ya ni baoh ye, je brao chá tong yag naima maithaomo no ruhphreh ye tonglai nai jat ong baoh ye, krungha wo baluh tong ya mani, toi maithaomo rao wo, brao chá yag naima moiblong taublong tongmo rao wo, zaga krungha wo ar tong ya mani phut phut brao baihselai ou. Akhe brao tongmo camp bsing yo thoinai rao tong sing khe, jema suh biaram bai brao tongmo camp krunglai ou hing choung la ye, brao tongmo camp no bera ye, tre juda zaga wo camp kta tanglaiphi ou. Zaga krungha wo baluh tong ya mani borsi khrung airi ye baihse grao ong baoh ye, brao ni nouhkhong rao no khaukchoima khe pho chung nuhmai nai. Arpho brao ni nouh malmata bai sompoti rao asuh khe kroi, je brao ni tongmo no brao ni thumo pusaoh, moikur rao, akhe brao ni manoi dandra mang se brao ni yak wo tongmo le. Brao ni pasa tangmo bu cheha rao thunglai ye pasa tangmo droi. Srahha bsing yo ru ye, srahha bsing yo tangpaimaimo ong baoh ye, brao ni khe le nouh baihsemo asuh gare ya. Bo purthimbi yo jati juda juda batailai ye haba ka tong thing yo, brao ni bkha wo haba ka yag nai rao le mtui yo tong pho si ya, sa pho se ong ya se ong ha. Brao chá ye tong yag nai man khe, salboi blong wo beraimo se brao ni tongmung bai tangchámung ktorthaoh le ong ha. Moiblong bai taublong, akhe brao chá yag naima, rtuh yag nai ni khe dandra nangthaohmo keha tong ou, abo khe donu sei. Bo hadja rao donu betha khe ye kau rung ou, bo ni baoh pho brao no being bai betha khe ye si yag ou. Olo brao sasaoh snam lamo sei, guli yo khe mphang no la ye, guli mchu wo khebu brao moiblong mthoimo mkreing no splái ye tong ou. Akhe abo brao spláimo mchu wo khe mphang blentoi bisnang no hu ye moiblong rao no kau ye mthoilai ou. Bo khui ye mtoi nangma rao no pho brao betha khe ye chá ou. Akhe abo hakho chau yag nai man khe mphang no splái ye la ou. Ong ya khebu brao moiblong mthoimo ni mkreing no pho splái ye lamo somoi rao pho tong ou. Bo Hadja jati rao brao moiblong maimo bahaing rao kthung chámo se gbang kuh ou. Songsu pho ktuloha khe moing ya mani waihsih ye brao chá ou. Ong ya khebu saohpuh pah khe chálai ou. Brao moiblong maimo mbuh mkha rao pho susa khethaih ya mani kthung chámo somoi rao pho tong ou. Bodei rao no nuh khe sning nai khe le nailai yag naima jat pho se ong ye. Ong baoh se bo Hadzabe jati rao imang ongmo le. Bo Hadzabe rao donu bai moi kaumo khui ye, khuichaohmo somoi rao pho tong ou. Khoidu wo khebu blong ni mdu kraoh no la ye snam lalai ou. Bodei khe jati tongmung bai tangchámung ake nching yo taohsaoh ri ye slái ya ye tongnai bo purthimbi yo sachaoh se ong ha. Jati dei khe pho tuisa yag nai nang tong thing yo, taoh ni somoi yo brao no betha khe ye kekto la yag ou. Ake brao ni mchoi mchu ching yo tongsa phaimo ha, blong kthu kthu rao pho brao ni ha ni houhgra kaunang rao, forest reserve pho rihsoing ye blong berai ye moi blong rao rtuh ri yag ya khe hoih yag ha. Bo khui ye pho brao tongmo Gurdo Yada Valley rao wo le Daduga porsu rinai rao pho brao bai tongsoing ye thanng ha. Brao ni msu bai poing chore yag nai zaga ongkhaoh ye thanng mi se ong ha. Bo Daduga rao pho Hadza rao blong beraimo zaga wo berai phimo bai Hadza rao ni khe le nouhkhong kha yag nai pho agarema ong mi se ong ha. Borsi 2021 wo khe Hadza rao ni tongmung chámung documentary snam ye baihkhouh ri yag ha. Ro nching khe Hadza rao ni tongmung chámung akhe brao ni nouhkhong khamo rao no braoba bre jatma jat hing ye purthimbi brao no sisa ye thanng ha. Bo ni baoh ye bo Hadza rao no nuhmchunai ha juda juda ni foreigner rao Tanzania wo thanng ye bo rao bai malai ni thannglai ha. Bo foreigner rao ni ching yo Tanzania sorkari poicha gbangma lasoing lai ou. Aro pho bo brao poicha lasoingmo rao Hadza jati tongmung chámung ha se khe ongmo rao no tuisa ye haba karimo ni slái bo rangkhau poicha rao no Tanzania sorkari rao brao ni ha tuidul thing yo akhe tourism company wo mang se bo poicha brao lasoingmo rao khuisoing ou. Ma ong mi hing khe, bo Hadzabe jati rao no taoh ni purthimbi ni tongmung dei khe tongri ni khe pho brao se runggra ya hing ye pho sa yag ou. Bo Hadzabe tla rao khe ganja se betha khe nunglai ou. Bo khui ye pho brao no narwai foreigner rao bai poicha khroh khe ri yagmo somoi rao pho tong ou. Ar khe brao ni yak wo poicha tong sing khe, thaoh ni jora pho sisi ya khe ye arao no nung ye pheihlai ou. Bodei khe ong khe brao ni sahka wo gondogol klái ye arao pheihmo jolai ye thoimo brao ni sahka wo souhphaimo somoi rao pho tong ou. Ar khe ong baoh ye brao ni yak wo poicha rao tongmo ni slái le, ake brao ni mchoi mchu rao ni somoi rao dei khe nouhkhong kha ye tong khe, brao ni khe hamkuh nai hing ye ma choung ou. Akhe bo Hadzabe jati rao mungha dormo no pho puse ya, arpho brao sal bai tal no le khathoilai ou. Moi blong tau blong brao maimo somoi yo khe Isoko sal no ya khebu haine tal no prathona khe ye yaphaihlai ou. Bo suh no khelaigra na, uaingsouh ye bo video nai tonglainai rao no like, share, comment, subscribe khe khruhlaigra di hing ye nrao no ma kaba ou. Notification bell nrao on ha sing khe, je bo channel wo video kta kta tuisamo nrao phut phut maisao nai.